ပရိသတ်များအားလုံးနဲ့မင်္ဂလာပါရှင်မြန်မာကို channel မှာပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ပရိသတ်များကိုဒီနေ့မှာတော့အလွန်ကိုထူးဆန်းအံ့ဩစရာကောင်းတဲ့တကူးပြမှုတွေကြောင့်ဆရာတော်ကြီးကိုတန်ခါနိုင်ကနေအစိုးရအရာရှိတွေကိုယ်တိုင်လာရောက်စစ်ဆေးရတဲ့အလွန်ကိုတကူးကြည့်တဲ့ဆရာတော်ကြီးအကြောင်းကိုမျှဝေပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဒီအကြောင်းအရာတွေကိုမတင်ဆက်ခင်မှာတော့နေ့စဉ်နေ့တိုင်းပြင်ပင်ပြပါသုတရတ္တဆောင်လင်းလို့ ਨੇ တူဖြစ်ရမယ်တဲ့ထိတ်ရင်ဘုကိုရိစကြောင်းတွေကိုစင်စမပြတ်စူးစီးတင်ဆက်ပေးနေတယ်ကျမတို့ရဲ့ channel ကိုမျက်ချင်မပြတ်ကြည့်ရှုအပေးခြင်းနဲ့ဆိုရင် subscribe rate အနီအောင်စာရင်းလေးကိုနှိပ်ပြီးအပေးထားဖို့လိုပါတယ်ရှင်ချင်းညိုစရာဆရာကြီးတပါးရဲ့အကြောင်းအရာလေးဖော်ပြပေးပါမယ်ထိုင်းနိုင်ငံမြောက်ပိုင်းမဆင်ရံမြို့မှာရှိတဲ့အရိယဇာတိဟုဖော်ပြရသောထိုင်းဆရာတော်တပါးကပါရမီဖြစ်ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ဆွေဖုန်ညင်ရှင်ကြီးရှင်ငယ်ဆွေညင်မပြုတ်ပဲမြေထိုးရွက်ဖြစ်တဲ့တခုထဲမှာဆက်တကြီးမြောက်ခုနှစ်ရက်ခုနှစ်ညကမ္မထမ်းကျင်နေတယ်လို့ထိုင်းပညာရေးကဖော်ပြထားပါလေအကျဉ်းတောင်းအလက်တောင်းကျင်းတူထားတဲ့ရွက်ဖြစ်တဲ့ထဲမှာနှုတ်ပိတ်ပြီးအေးရပုတ်တခုထဲနဲ့တရားကျင်နေတယ်လို့သိရပါလေမဲဆေရန်တန်ခါကန်းကျုံမှာလာရောက်စစ်ဆေးကြရာအစိုးရရွက်ဖြစ်တဲ့ထဲမှာဘုရားယူဘောတော်နဲ့ရေပြည့်ဖြစ်ထားတဲ့တပိတာတွေ့ရပြီးအဘဒနဲ့အရာများကိုမတွေ့ရှိရကြောင်းဖော်ပြထားပါတယ်။တစ်ချိန်တည်းမှာဆရာတော်အရိယာဇာတိကယဟန်ဝိညာဉ်နဲ့အညီဖြူစင်စွာကမ္မထမ်းကျင့်ခြင်းဖြစ်ကြောင်းယဟန်တန်ခါးများနဲ့တက္ကရာကမများရှိမှအမဂန်းကျုပ်ကမိန့်ကြားခဲ့ပါသည်။ကြီးညိုစရာဆရာတော်တပါးမလို့ပေးသူများကိုပြန်လည်မျှဝေပေးလိုက်ပါရနော်။အခုတစ်ခေါက်မှာတော့အရှင်ဥပကုဒ္ဒဒုတိယပိုင်းကိုတင်ဆက်ပေးပါမယ်။ရှင်ဘဂဝါဒအကြောင်းကိုသင်္ဃာယနာ6ကျင့်တိတိတင်ခဲ့ကြတဲ့တိပိဋကဝင်ပါဠိကျမ်းကြီးတွေမှာလုံးဝမတွေ့ရပါဘူး။ပါဠိတော်တွေအပြင်ရှင်မဟာဗုဒ္ဓဂေါတပြန်လည်တိဖြတ်တော်မူထားတဲ့အထက္ခဏာကျမ်းတွေမှာလည်းလုံးဝမပါတာအံ့ဩစရာပါ။ဒါပေမဲ့နောက်ပိုင်းမှာအဲ့ဒီအထက္ခဏာတွေကိုအတိတ်ပဲပြန်ဖွင့်တဲ့ထီကာကျမ်းတို့နဲ့တရာကျမ်းတို့မှာရှင်ဘဂဝါဒရဲ့နာမည်နဲ့အကြောင်းများသစုံစပါလာတာစပြီးတွေ့ရပါလေထူးခြားတာကရှင်ဥပကုဒ္ဒရဲ့ဘဝအကြောင်းကိုရှင်းပြတဲ့ပုံစံမျိုးနေနဲ့လုံးဝမတွေ့ရတာပဲဖြစ်ပါလေဒါကတေဃာယနာဝင်ကျမ်းကြီးကျမ်းငယ်လေးမှာလုံးဝမပါဘူးဆိုတဲ့အကြောင်းပါရှင်ဥပကုဒ္ဒအကြောင်းအစိုးဆုံးဖော်ပြရတဲ့ကျမ်းနာမည်ကလောကပရိနိဗ္ဗာန်လို့ခေါ်ပါလေအဲ့ဒီကျမ်းကိုဆရိယာစုအကုန်ပိုင်းနဲ့ဆရိယာစုအစောပိုင်းကျမ်းလောက်မှာပြည့်စုံခဲ့တယ်လို့ယူဆကြပါလေကျူရည်သူကမြမနိုင်ငံတထုံကြီးကအရှင်တရမဂေါတမထေရဖြစ်ပါလေ။သူဟာလောကပရိနိဗ္ဗာန်ကိုပါဠိလိုရေးသားထားတာမို့ထေရဝါဒယဟန်တော်အဆက်ဆက်သူကျမ်းကိုမှီပြီးရှင်ဥပကုဒ္ဒအကြောင်းကိုရေးသားကြပါလေ။ပညာရှင်တွေရဲ့လ ీల အတွေ့ရှိချက်အရအဲ့ဒီပါဠိလောကပရိနိဗ္ဗာန်ဟာတက္ကရာလောကပရိနိဗ္ဗာန်ကိုပါဠိဘာသာပြန်ဆိုထားတယ်လို့ဆိုပါလေ။ဝန်လေးစရာကောင်းတာကတော့လက်ရှိကာလမှာတက္ကရာဘာသာနဲ့လောကပညာနိဋ္ဌိကျမ်းကိုရှာမတွေ့တော့ပါဘူး။ဒါပေမဲ့တရုတ်ဘာသာမူကိုတော့တွေ့နိုင်ပါတယ်။တချို့အခန်းတွေမပါပါဘူး။ပါဠိဘာသာကနေပြင်သစ်ဘာသာကိုပြန်ဆိုထားတဲ့ကျမ်းစာလေးရှိနိုင်ပါသေးတယ်။လောကပညာနိဋ္ဌိကျမ်းပါဠိမူဟာရှင်ဘဂုဒ္ဒအကြောင်းပါဠိလိုရေးသားထားတဲ့ကျမ်းဂန်တွေထဲမှာအစောဆုံးအပြည့်စုံဆုံးနဲ့တောထဲသောကျမ်းစာလို့ပြောရပါလိမ့်မယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကျမ်းနဲ့ကျမ်းနေအားလုံးကသူ့ကိုပဲပြန်ပြီးပြောထားကြလို့ဖြစ်ပါလေ။ရှင်ဥပကုဒ္ဒအကြောင်းကိုမြမဘာသာနဲ့ရေးသားထားတဲ့ကျမ်းပေါင်းများစွာရှိပါလေ။အစောဆုံးကဥက္ကလာမဟာယာသမဏတော်ကြီးပါ။နောက်ပြီးတော့မန္တန်ရာဆိုရင်ဇိနထပကာသနီကျမ်းမဟာဝေဝတ္ထုတော်ကြီးပင်ညာဗျံကရဏအထဒိန်ကျမ်းပောရဏဒီပတိကျမ်းလိုပဲဖြစ်ပါလေ။အဲ့ဒီမြမဘာသာပြန်ကျမ်းအားလုံးဟာလောကပိဋကတိကျမ်းတစ်မျိုးတည်းကိုပဲအားလုံးကဝိုင်းနှီးပြီးရေးသားထားကြတာဖြစ်ပါလေမဟာဝေထီကာသုလဝေထီကာစတဲ့ဒီကာကျမ်းတွေမှာဆိုရင်လဲရှင်ဘဂုဒ္ဓအကြောင်းကိုလောကပိဋကတိကျမ်းကနေနှီးရန်ရေးသားထားတာပဲဖြစ်ပါလေဒါကြောင့်လောကပိဋကတိကျမ်းတအုပ်သေးကိုပဲရေးလာကြည့်ရင်လုံလောက်နိုင်ကြရာရှိသွားပါလေဂေါတမဘုရားရှင်ရဲ့ဂါရီပိကံကိုလောကပညတိကျမ်းမှာဒီလိုရေးသားထားပါတယ်။ရာဇဂိုပြည်မှာဘုရားရှင်
虽然抓着木的，亲戚把的，可能那大以为，别的的都大哈，柠檬个啥里面，培养性个扑面一个，金牛子去哪哪叫，收了你这我哪里？培养性个嘞，来这都为着看病来着，都来他妈收你的柠檬那个老回来的，都为着来看有比，叫我木的培养性个，虽然那个面了，叫我没下来的，我培养。 本地吧，稍微比那帮人家就家里看嘛，地里嘛多个美好，把这里不没嘛，天天收成里面，哎，美女哈，我不要不，俺们这金牛来讲，打到那边龙来的话，这里我们也做，地摊过过里面，比如，可能的，可能那，可能也在那，还是的嘛，五座飞机，季节真把里面，哎，外国买那个漂流票子留在看嘛，小把够的。 给咱那个明星的媒体的八个，这个呢，买那个，收买里面，哎，别的的都大哈，哎，小五八股的，老李啊，里面路，家里比较不巴的，大家小五八股的也对不啊，是这样不？这里的嘛，大家明星哈，这里嘛，相当的那个地摊比较看嘛，路外的季节能够收不了不巴的，那家嘛哈，这里嘛，办事没那啥的。 可能那可能那可能也不着比，也很大个个，手感流，拉到那边一个，专门流量没路，现在那么巴的，每年也是他妈白露的，我拿到来收了，都得了家鸡，搞不露的，多对，买那个，等你们好，等你们偏毛的，流量嘛白露对吧？但呢，把这里包牛个，但个那一个会个五点小他娃的，都露露的来搞了对。 买那也那些个，搞个比不吧？每天年纪大了，搞个比不买路，肯定比到木来加吧的。但俺这个思维比买那个年年不单位一万的个下家也是大不。啊，其中每天几个，肯定大比了一了。都俺嘞没算不，提到都熬夜嘞，没提过，单位一个来不来的？哎，你还俺嘞没算了，都熬夜嘞，都太累哟。但俺嘞，可能那打工人那些个要多吧的。 啥些嘛收入都出本地个，像他那把的，哎，个人里个都来买那个买那把不？来买的个地方来说比小把个那个原来把的，哎嘛，个人里小他不个，到那里来嘛，一路个可以，原来别的嘞，昨天到你那屋的，地大那个五百个的没提，算上来嘛，你买路十把的，啊，多少票也了，也还那把到那里那个那边。 小把骨头个白贼话的，要来了，那俺不敢那边。小把骨头个买那个听不，但我不来把的。阿多个没个，小把骨头个面了，有叔叔白娘娘的么，好说那老弟啊，三两年的三大把子的，老多嘛，谁吃来吃，用多来不？阿多个没哈，这里嘛，吃到你那不做外国，不哈这里嘛，结巴话的，比如看看没看看，笑，心里的疼你比。 偏心我不做让木巴的，也喊那个罗比，路边的别的不做危机，亲戚的肩膀话的，老个别家的家呀，可能那可能也肩膀的路输巴的，大妹妹，你妈边谁叫他不干的你肩膀肉，可能那可能也路边其他他话的，俺路边的嘛，慢慢的小把骨头肉比伢别家巴的，慢慢的明年哦，毛南盘的巴的。 一部带木，盖木的，我吃完的。新把骨头个，搞回来把的。买那个西米人，我带来的是比，专业用盘子的，快买了着。新把骨头个，家用盘子比，原来打开把的。买那个高宽龙的那高楼盘子也，新把骨头个，高楼盘子买的。买那个不露露盘子也，都在几台不露片用盘子比，买那个来一把的。老早买那个，都没来买的哟，求大家你呢。 永安路盘子边，新把骨头个，哪边去了？话的，哎呦，新把骨头个，不好比老李店里的亏得光乎乎，买那也难为嘛，随便来把的。比如，不都嘛，出门也是一路，一条来把的，买那个，家门是边边，缺开嘛的，不差，这估计那地方嘞，缺开嘛的，别嘛一路过来，缺开嘛的，不都嘛，全部被那边对嘛，新把骨头是边那边，都嘛把意思的，完全当买嘛的，新把骨头嘞，亏得光乎乎，缺边那边，买那个。
ก็มันจะเนี่ยตอนนี้เรามาชี้ท้าเลยบาร์ดีอาจจะเราไม่รู้บีมาอย่างนั้นไหมบ่รู้บีเนี่ยข้ามาเชื่อมากูนะก็เชื่อท้าเนี่ยมันได้กูตัวดีบาร์ดีมันได้ก็มาที่กูดูเลยค่ะอันเดียดยิ่งอยู่ชาบาร์ดีพยายามจะเราที่ยาสีจะลงว่าตัวนี้เนี่ยพยายามจะกูนิ้วตรงเนี่ยน่าเชื่อถือขับดีบาร์ดีแต่ไม่พยายามจะหาเบรุงออกมาตัวน่าจะเอาแทนค่ะอันเดียดยิ่งไม่ใช่แกบุ๋มตัวเนี่ยจะไปด่าตาวกาลีจ้าเนาะ พี่อาชีโน่ยึดอาชีพนั้นมาทำไหนไหมตัวเดียวกันกูไม่ใช่คนที่นี่จ้าหรอกพี่อาชีเนี่ยคงจะรู้แต่จีว่าว่าแล้วแต่ดาบีพี่อาชีมาเลยกันเลยเชื่อมากูได้ฮะแม่เนี่ยกูจะวิ่งอันเล็บบีพี่อาชีเนี่ยปงดันกูพูดดูเจ้าเนี่ยพันเส้นเดียวกูแม่เนี่ยกูต้องขันเนาะแม่เนี่ยเลยพี่อาชีเนี่ยปงดันกูพันเส้นเดียวกันเลยเชื่อมากูได้จ้าหูแล้วก็เป็นยังที่จะมาพบยาท่านอ่ะคุณเราสุ่ยคงจะรับบ้าไหม อันนี้จะอีกชั้นหนึ่งที่กูรู้ชั้นที่สองพี่พ่อเจ้าเนาะคิดได้เลยเสียเราดีเสียท่าประกาศดีเจ้าน้องสาวไปนั่งมาพัชอยู่ในนั้นมาเลยดีน้องก็เป็นยังดีเจ้ามาเชื่อว่ากูนั่นแหละเป็นตาดีเงี้ยเสียงบอกว่าเจ้าเนี่ยเงี้ยเสียงลูกชายนี่ทำมือเจ้ากูลงว่าพบยาท่านละบ้าบ้าอู้อดีตก็อาจจะมีเหตุการณ์ที่บูชาเป็นเนี่ยสักสัตว์เราไปพบยาท่านละที่บ้านเลยถ้าเจ้าเชื่อว่ากูได้เป็นลูกเป็นเนี่ยมาสามวันเลยรู้ไหม น้องว่ามันดีเว้ยตอนนี้มันดีอะมาเดี๋ยวนี้ดีละสาราดีกว่าน้องว่าพบยาท่าเจมิชิบาบูถ้าเจ้าใครมาเลยเจ้าจะเอาท่าเนี่ยน้องว่ามันดีไหนมึงรู้สัวมาเว็บพี่บาร์เลยเชื่อว่ากูได้ยังเงียบวันเนี่ยเป็นตาบีดีไหนเนี่ยสั่นแล้วอะต้องมีอยู่สิบาร์เลยเอ็งอะไรก็เจ้าเนี่ยเอาท่ามิชิบาจ้าซาตบอสสั่นแล้วเป็นพี่บาร์เลยสั่นแล้วมาน่าเสียดายปะประมาณสั่นแล้วอะพยายามไปในแบบสั่นบียันเนี่ยอะเนาะ ยาวโยนีก็ต้องไงว่าจีดีออกมาแต่งานเดียวฮะเชียวงานจีดีออกมาพามีดาบารีงานจีก็ดีนี่เป็นแม่ตัวมาเทมาเล่าดีนามีอะไรงานจีดีคุกมีอยู่ท่าไหนพี่ยังไม่สบีไปคุยจีบารีไปเล่คุยอะไรอ่ะเทมาเอ็มดันชิสยาโกเน่เวกินซ่าคลีมาลีเดียโกตุยาบารีดีเรื่องงูยาวโยนีก็จ้าลีก็ตมีดีโกบีนานเน่เชคเอนซีพี่ตมีดีออกเพื่อมวยซ่าไรบารีเป็นยังมากะตอนนี้มาทัวร์มาบุลุสบารี ทีนี้ทำไมเราเชื่อใจพี่เอริกลีมาโก้ไม่ใช่เดวีงานเป็นตัวมีดูนั่นไม่เป็นไรไปเลยไม่ใช่เดวีฮะอยู่ยี่เอ็มแลนช่วงมันลำบากไปไหมอันนี้บอกว่าอากูดูจ้าภาษาก็อ่ะพูดเล่นทันทีไปเลยแล้วเราไปซีซีไปเราไปกูกูอันนั้นก็ไม่เปล่าบ้างจีลาลีปูชอลาลาลาลีอ่ะพูดนั่นก็ปูบีก็เปลี่ยนลาลีพี่ลาบาลีน้องสาวเป็นยี่เนี่ยสิบเอ็ดปีไม่ใช่เดวีโก้พ่อมาเดวียี่เนี่ยชาลีไปเลย พ่อหายยี่เรื่องมาไม่เอาไปยังแต่มีดีกว่าใส่กันเลยค่ะอันนี้แต่มีก็เห็นเลยฮะไม่ใช่เดี๋ยวนี้อะไรอย่างโตเข้าจับอะไรมาเจ้าว่าบุอันนั้นมาขนาดนั้นเนี่ยมีเทปยันเดียวแค่นั้นแบบนี้ทีนี้เนี่ยมีอะไรเสียอะไรเนี่ยมีอะไรได้ด่ายังได้ยี่อุบะกูดูเลยที่บ้านเว้ยยังได้ยี่อุบะหาเสียอยู่บีตัวมีเดียวลูกสาวชาวบ้านเลยทุกท่านก็ยังได้ยี่สิ่งเดียวอยู่ไม่ใช่เดี๋ยวนี้อันนั้นสุดอารมณ์เปลี่ยนตัวบ้านเลยยังได้ยี่ก็ไม
ကျွန်တော်တို့လောဘမရှိပေမဲ့အဲ့ဒီဒေတာစစ်ကြောင့်မေဇာဒေဝီမှာဂုံဝင်ရလာပါတယ်နောက်တော့ပါဠိလိယမွေးဖွားလာပြီးယနေ့ဒီဥပါရဲ့ဆောင်းဆောင်မှုပါဠိလိုဂုဒ္ဒရဲ့အောက်မှာနေထိုင်ရလို့ကလေးငယ်ကိုဥပါဂုဒ္ဒလို့မှဲ့ခေါ်ကြပါတယ်ကလေးဟာတော်ထဲမှာကြီးပြီးရပြီးဘင်္ဂုတဘာဝကူကပဲရိုင်းဆိုင်ပြီးခတ်ထန်ကျန်းတမ်းပါတယ်တမင်းမေဇာဒေဝီနဲ့ဥပါဂုဒ္ဒရဲ့ရှေ
Lazio Bigo Bianaya B. The Hinjare, Bianiga, the middle of Piane Lacanai Bari. Bianiva, Tina Yadu, Sakamed, the machine in a job. Oba Goda Gomine Hama, two middle of Jenna, Inches and Yaru and Himu, you at Habi Bari. Tis the name of the middle of Miza Devigo, Jobiaro, Miza Deviga, no one to Wamatu Babu. Oba Goda Hart, Hana Pina Limelo, Yediga, Yotabu Raja, Oba Goda Go, Yahame Chisi, Jamadre. Dale, Tapani of Zahania Jaro, the Guji Nadamaga Yolabi, Uba Goda Ligo Machiga, Mobo, Piata Tobari. Mobo, younger Yagan, Bavari, Uba Goda Liha, Timalashi, Lamadi, Tuba, Dawiga Yabi, and Lisa the Janet, the Yamarida, Mobo Marime, Brina Yahana Pianobari. Do Messi maybe, the Maba Wilani, Chobi Messi Punjido, do have the Moria Boma Yoni Babi, Dale Dule, Naya Latigari, Yoga B, Tori Arema, a candy, Yare.
aku cinti jadi bermain suara. Dulu ada lagi kalau tahu ya tuh nama yang lu mama suka, yo sentuh lu ikan ini gula, semua kau suka zaman macam pare. Bisa dewi kau demi apa sih mula bi, bisa kan? Nai zat ada di dulu bawa ni, aku lu nai zat ada jauh, pelan zat ni kau bisa ada apa sih amelu yang jadi tu, biar ni ha cipta di jalan sah lu bi, pada bawa lu buat sah way di dalam mana, biro. Pelajar mana juga belajar mana. Kami juga kalau mengalami pelajar sosial dalam bahasa Sobi, niatnya belajar belajar lagi mana. Jadi ada di pelajar yang lebih sulit aje. Sosial ni yang mana? Mesti ada juga pelajar anda dah ada pelajaran dalam bahasa ni. Dan ni, begini, kami juga mesti ada video ha. Tapi mana kalau berpelajar, ada juga belajar mana. Yang tu juga pengajar juga mana. Obat ni ada, terus ada juga ha. Jauh mana ni, pengajar dengan mana. Tuh, mesra dewi ya, dari ni jangan ya lo, emang dah mak ni bujuk ni bari, baru ini ni leka jumbo sebenarnya ni bari. Dah jauh, lu bari mak mesra dewi ko ni kerja aw, tuh apa ni hand sobi, soalan dengar ni, ni bahagia bari. Uba ni mesra dewi ni kerja dua leka, mesra dewi kali ni ada uba bapa, ada mesti tempat sih kita bari. Uba ya muka ni kali memang dah jauh, mesra dewi ada tu, tapi ya walaupun lagu ada pasal kita bari. Pasal kaya le, ubah le, malu malu je bi, ada yang lu luar ni agak terbiar doa bari. Tahu, wega mian ni ada, lalu ini agak mending agak ubah nak dekau kau le bi, cini lagi kekaja bari. Ayo lagu, mana bika suka bi, tema si pi yang le, mana dewi ma kau gaya doa bari. Tahu, bika bi lo, tami lo semai bari, tami lo le, sehari dah papi mu mesti jauh ni bari. Nabi, tami aja le, ubah gua le, pasal bi mesti dia bari. Ubah ni jadi, ni ada dewi ko, ye muiu main ye muiu aku. Nampu, kalau masa main lo biaro, biar ni lah sih sobi ubah ko, tiram bilai pare. Ni ada dewi ko, ni tore pipu main cari pare. Ubah ko tiram ni mana mah, tu ni jadi ngah terhenjal lo lagi pare. Tapi mem awam ye mem, tu mem ada kahani ya pare. Tu dia lo, cecah mem nafsi doa bi, tiram main kaya ni tengah ni ubah ko teri ya doa pare. Tare, naruka, naruku ni lagi bi, ni ada dewi sih de tore pipu bilai pare. Ubah ni mesra dewi dorang madu ni jaya, ubah gua dah lihat muih faham ari. Tu dah laga ubah gua dah bumbang hobe, naga gua ni muih faham ari macam ari. Tu tu saja, naga ni tangan ni muih mesra dewi jauh ha, macam ni mabe, jadi cuma pelan doa ari. Di sini aku jaro, ini ha, timu ni ni ada, mesra dewi tu mesra tu gua pelan kau buat sijil malu ni. Hari ni mabe ubah ni jaya muih thoni jaga siapa vale, di sini aku jaga ari. Tu tu dah lihat ubah gua dah ha. Tahu dah, kalau mahu bersurat ini lo, kalau itu tu jauh kau yang sosial mesra jenis mesra di video si naik raja vali, begini pun ini sosial ini lo, kalau itu jauh ibu, dia juga insya ya bibi banyak pesi jenis, nanti juga dia sahabat dengan bibi yang nak pesi jenis, terus ni aku cedek lu ni ada cima, ubah aku kebi ke deh, nanti ada yang bola bi jadi hubi deh, di luar ni ada ni ama kerja si deh, hari kerja bicara deh kalau ha, tu naga pihak me luji buat deh. Luji juga, ini mau pihon bola ni me. Ayo, memang orang sana bola ye, ye ni ka kau dua bo. Yang mana bola ye, kau ni ka kau dua bo lu jambi de. Nampi ye jadi, ubah gua ni gua jaga ni bicara dia. Yang mana pihon bola madri, yuyu yang nama hobe, begini ya yang nama ni pihon bola nama siapa de. Ayo, begini ni show me bi pihon jua dua bari. Sang show siapa lu raja, kau ni ni pihon jua dua bari. Ayo cima, siapa gua dah ha. Bermula dari itu yang kami lalu sekolah dekha, ayunan mah cipta dari pola bari. Tu begininya, benda zaman itu kuzur hari cipta dari ha, aku soye tahun muri ayunan mah jauh ni rapo. Dan eh, semua kita le, hari cipta dari kuzur dua bi, jadi pun dari itu ni baru le. Nampaknya time mah kesan ini, nampak zaman itu le siapa dia. Hari zaman mah, semua kita le, mihah, naga ni mula mahupe, tu kita le, hidup orang mula kini bari. Nabi tujuan juga semua kita ya pihah, ubah mahupe, kalau mah pihah sih pilih dia cebawi. Kalau mah pihah sih ha, ni dah kama, kena ni ini tu ye tu dulu sejauh tu dimatre. Ini cima hidup mana dia, hidup mana mahupe, ngah sura mukai demiu, negah sura mukai demiu, susu bau, demiu le kue bali ye. Ini ya ha, tu dulu biasa bi, kau ya bali le, lalu ubah kita ni ko mukha bi, ye ya bali kama. Pihak sih mah yang kaya, tiada jenis badan. Yang nak jadi nak tanggul dia, atau mah jadi pun terendam niwaru lelu suja bari. Di sana ni ha, tiada wala sura, wini sura wani cie,
ဖြစ်နိုင်ဆုံးဇလန်းတွေပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့အခုအချိန်ထိလာအိုနဲ့ထိုင်းတချို့ဒေသတွေမှာဒီအတိုင်းယုံကြည်နေကြစေလက်ခံနေကြစေဖြစ်ကြောင်းရှေးဥမာကုဒ်တို့ဒုတိယပိုင်းဖြစ်တင်ဆက်ပေးလိုက်ရပါတယ်ဇနစ်တင်ဆက်ပေးခဲ့တဲ့အကြောင်းအရာကိုပြီးဆုံးသည့်အချိန်ပြည့်ပြီးနောက်ဆက်လိုက်ပါတယ်ရှင်ပရိသတ်ဒီဥကျင်းစီတိုင်းကိုလည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လို့ပြောရင်းနောက်ဆ